Hágame Dios creador, señor del cielo y la tierra. Lleguemos pues, compañeros. Entremos en esta cueva para indagar los arcanos de esta prodigiosa estrella. Que todo el mundo desea monarca de los judíos y nuestra fe le venera por creador soberano del cielo y de la tierra. Eso lo es de saber los manados de Judea. Sabed, hermosa señora, venimos de extrañas tierras, venciendo incomodidades del tiempo y sus inclemencias, buscando a ese Dios niño que ha nacido en Judea rey. La guía del cielo nos da claramente, nos muestra que está el que buscamos. Hacernos por la buena obra de decirnos, para que cesen de una vez las ansias nuestras, si tenéis algunos hijos. Uno tengo. ¿Y es de muy corta edad ese vuestro hijo? Crece no pensar que en esa bore pueda obedecer. Pues dígnese vuestra alteza mostrándose ese infante, y disculpe las molestias. Sí, haré, porque miren vos, ya cumplidas a la letra diferentes profecías. Esta hermosa princesa es el niño prodigioso que nos anunció la estrella. Oh, dulcísimo Jesús, muy bienvenido a la tierra seáis para remediar todas las dolencias. Ojalá que los mortales, a los que tanto amor muestras, sepamos agradecer y estimar tan gran fiesta. Y vos, cándida Cipera, señora la más dichosa del orbe, casta doncella que tan gran fruto nos disteis, virgen madre, clara estrella, bendita sois entre todas las mujeres de la tierra. Recibid, señora, en fe de nuestro amor, esta ofrenda que hacemos a vuestro hijo. Este oro, que produce las entrañas de la tierra a influjos del sol ambiente, tributo debido sea a vuestra majestad. Y perdonad, señora, mi cortedad, que quisiera ofrecer a vuestro hijo un don digno de su grandeza. Oh Dios de la majestad, creador del cielo y la tierra, omnipotente Señor, a cuya inmensa clemencia debemos y los mortales la más superior fineza, que entre todas generosa hizo vuestra providencia, para elevar hecho hombre la mala naturaleza. Yo os adoro y reverencio por tantas magnificencias, como vuestra diestra mano hace del polvo de la tierra. Con qué esmero, santo Dios, nos llamó vuestra clemencia. ¿Quién supiera agradecer de vuestro amor tal fineza? Y vos, señora, qué dignidad tenéis de tanta excelencia, pues sois madre de este Dios. Mi respeto, reverencia como templo y como altar, en donde mi Dios se ostenta. Y así a vuestros pies postrado, consagro humilde esta ofrenda. Pastillas son de la Arabia, el don que mi amor presenta, para que por mí a este niño Dios perfume vuestra alteza. Y yo, señora, aunque indigno de estar en vuestra presencia, en la de este Dios humano, que en vuestros brazos venera mi respeto, el más elevado, os hago humilde esta ofrenda de mirra para que vos la ofrezcáis con reverencia a vuestro hijo conmigo. Y perdonad, gran señora, la cortedad, que quisiera fuese mi agradecimiento competente a la fineza que acaba de hacer conmigo, vil gusano de la tierra. Este hombre, Dios, tan amante de nuestra naturaleza, que por su rescate solo hace con magnificencia esta unión tan peregrina, tan amigable y estrecha. Rogad por mí a vuestro hijo, no me aparte de su diestra. Reconocida, señores, obligada a vuestra sierva dejáis con tantas mercedes. Lo que mi alma quisiera fuera tener un palacio donde se odiara estuviera. Pero mi hijo y señor ha escogido la pobreza para nacer en el mundo. Infinitas veces sean benditos sus altos juicios. El consuelo que me queda es que de vos se acordó y llamó su providencia para que le venerases. Por Dios del cielo y la tierra, por rey de reyes, por hombre, como muy bien vuestra ofrenda la ha explicado, por lo cual derramará sus clemencias llenándonos de su gracia, que es la más segura puerta de la bienaventuranza
que a todos tres os espero. No los olvidéis, señora. Desde hoy, por vuestra cuenta, corremos con la esperanza de que nuestras vidas sean como la de hombres que han tenido tal dicha como la nuestra. Y vos, divino señor, que tan humano te muestras siendo Dios omnipotente, señor del cielo y la tierra, encaminad nuestros pasos, dirigid nuestras potencias, para que al final lleguemos de vos en la gloria eterna.